Rencana aku tu nak pakai tempat kau gini. Itu lah, siapa tahu.